еизаз зегьы ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Абри аизара амҩаԥгара сгәы иҭеижьҭеи акыр ҵуан. Ус агәаанагара сыман, ноиабр азы, ма декабр азы ҳаиқәшәап ҳәа, аха аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, ибзианы ижәдыруеит, ачымазара цәырҵит, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҽазнык, шәбара сеигәырӷьоит, ԥыҭҩык изаҳәаз зымааит, уигьы еилаҳкаауеит, избан акәзар, ачымазара ҟалеит. Усҟантәи апарламент далан, ижәдыруеит, Александр Анқәаб, иахьа даҟазар акәын, аха уи дычмазаҩуп, Анцәа ҳиҳәоит ичмазаҩу зегьы агәабзиара Анцәа ириҭарц, иааины ҳавагыларц, уи изы аамҭа ҟаларц. Иахьатәи ҳаиқәшәараҟны зҵаарақәак шьҭысхыр сҭахуп, иаҳзеиԥшу азҵаарақәа, ҳҳәынҭқарра аразҟазы иуадаҩу, ихадоу азҵаарақәа шәызҵаар сҭахуп шәгәаанагара. Ибзиан ижәбоит аҭагылазаашьа, ибзиан ижәдыруеит, агеополитикатә аҭагылазаашьа аҽаԥсахит Кавказ, абри Карабах иҟалаз ахҭысқәа инарымаданы, абарҭ рызҵаарақәа иахьатәи амш, уаҵәтәи ҳԥеиԥш, ҳаизыҟазаашьа, стратегический союзник ҳәа ҳзышьҭоу убырҭи ҳареи ҳаизыҟазаашьа, аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, аполитикатә ҭагылазаашьа аҭышәынтәалара азыҳәан шәгәаанагара иҟаҵатәу шәызҵаар сҭахуп.